Study vocabularies of phrases. Number 1 policy គោលនយោបាយ Number 2 political នៃនយោបាយ Number 3 social នៃសង្គម Number 4 economic នៃសេដ្ឋកិច្ច Number 5 educational នៃការអប់រំ Number 6 sector វិស័យ Number 7 unite ធ្វើឲ្យរួបរวมគ្នា Number 8 integration សមាហរណកម្ម Number 9 fly over ស្ពានអាកាស Number 10 restore the country ស្ដារប្រទេស Number 11 rebuild the country កសាងប្រទេសឡើងវិញ Number 12 border area តំបន់ព្រំដែន Number 13 repatriation មាតុភូមិនិវត្តន៍ Number 14 refugee ជនភៀសខ្លួន Number 15 land allocation ការបែងចែកដីធ្លីកាន់កាប់ Number 16 national unity ឯកភាពជាតិ Number 17 national unification ការបង្រួបបង្រួមជាតិ Number 18 achievements សមិទ្ធផល Number 19 hydrological system ប្រព័ន្ធធារាសាស្ត្រ Reading describes Samdech Hun Sen's win-win policy. Reading describes Samdech Hun Sen's win-win policy. អំណានពណ៌នាគោលនយោបាយឈ្នះឈ្នះរបស់សម្ដេចហ៊ុនសែន Political sector the integration of the Khmerist army with the government army unites the forces to restore the country and rebuild the country. The integration of the Khmerist army with the government army unites the forces to restore the country and rebuild the country. វិស័យនយោបាយសមាហរណកម្មកងទ័ពខ្មែរក្រហមជាមួយនឹងកងទ័ពរដ្ឋាភិបាលធ្វើឲ្យកងកម្លាំងមានការឯកភាពដើម្បីស្ដារប្រទេសនិងកសាងប្រទេស After the withdrawal of Khmerist forces, the border area was saved and developed. After the withdrawal of the Khmerist forces, the border area was saved and developed. ក្រោយពីបានដកកម្លាំងខ្មែរក្រហមដួលរលំនៅតាមព្រំដែនមានសុវត្ថិភាពនិងអភិវឌ្ឍ Repatriation of border refugees មាតុភូមិនិវត្តន៍របស់ជនភៀសខ្លួនតាមព្រំដែន Land allocation to refugees former Khmerus Land allocation to refugees former Khmerus មានការបែងចែកដីធ្លីកាន់កាប់ជាកម្មសិទ្ធិដល់បងប្អូនជនភៀសខ្លួនអតីតខ្មែរក្រហម The Khmerus men were given positions and ranks to those who had been there before. The Khmerus men were given positions and ranks to those who had been there before. បងប្អូនខ្មែរក្រហមត្រូវបានផ្ដល់នាទីនិងបុណ្យស័ក្តិដល់បងប្អូនដែលធ្លាប់មានពីមុន Social sector វិស័យសង្គម 1993 to present, Cambodia is completely safe and peaceful. 1993 to present, Cambodia is completely safe and peaceful. ឆ្នាំ 1993 ដល់បច្ចុប្បន្នប្រទេសកម្ពុជាមានសុវត្ថិភាពនិងសន្តិភាពពេញលេញ Make national unity national unification Make national unity national unification ធ្វើឲ្យមានឯកភាពជាតិការបង្រួបបង្រួមជាតិ Make a lot of achievements such as schools from kindergarten to university, hospitals, roads, bridges, flyovers, hydrological systems, especially the economy is growing. In general, there is progress in all areas. Make a lot of achievements such as schools from kindergarten to university,
Hospitals, roads, bridges, flyovers, hydrological systems, especially the economy is growing. In general, there is progress in all areas ធ្វើឲ្យមានសមិទ្ធផលជាច្រើនកើតឡើងដូចជាសាលារៀនពីមត្តេយ្យរហូតសាកលវិទ្យាល័យមន្ទីរពេទ្យផ្លូវថ្នល់ស្ពានអាកាសប្រព័ន្ធធារាសាស្ត្រជាពិសេសសេដ្ឋកិច្ចមានការរីកចម្រើននិយាយរួមទៅគឺមានការរីកចម្រើនគ្រប់វិស័យ Economic sector Economic sector International trade relations with Asian and major world powers International trade relations with Asian and major world powers វិស័យសេដ្ឋកិច្ចទំនាក់ទំនងពាណិជ្ជកម្មអន្តរជាតិជាមួយអាស៊ាននិងមហាអំណាចពិភពលោកធំៗ Educational sector Educational sector Make in-depth reforms in the field of primary education to higher education. Make in-depth reforms in the field of primary education to higher education. វិស័យអប់រំធ្វើកំណែទម្រង់ស៊ីជម្រៅលើវិស័យអប់រំបឋមដល់ឧត្តមសិក្សា Study vocabularies of phrases. Number 1 policy គោលនយោបាយ Number 2 political នៃនយោបាយ Number 3 social នៃសង្គម Number 4 economic នៃសេដ្ឋកិច្ច Number 5 educational នៃការអប់រំ Number 6 sector វិស័យ Number 7 unite ធ្វើឲ្យរួបរวมគ្នា Number 8 integration សមាហរណកម្ម Number 9 flyover ស្ពានអាកាស Number 10 restore the country ស្ដារប្រទេស Number 11 rebuild the country កសាងប្រទេសឡើងវិញ Number 12 border area តំបន់ព្រំដែន Number 13 repatriation មាតុភូមិនិវត្តន៍ Number 14 refugee ជនភៀសខ្លួន Number 15 land allocation ការបែងចែកដីធ្លីកាន់កាប់ Number 16 national unity ឯកភាពជាតិ Number 17 national unification ការបង្រួបបង្រួមជាតិ Number 18 achievements សមិទ្ធផល Number 19 hydrological system ប្រព័ន្ធធារាសាស្ត្រ Thank you